Oras madihamu tulang nami. Jadi rodo hami tutu songo pemurumu ima margataba siang para mahodang nomor busir manungain matulang namion naung saruma jua mau lihat batu dulu orang tutuhan ngajak kape umur ni na tulang namion sido horon setabi di hamu tulang nami dan nama muda hami kapergilingan mengon gabi yang buruk saya kan songoboy manyan pino umur ni natulang namion hamu kapilopper ni natulang namion matutu songon hatani na tua mana wado honokku kejangin na jabu ni rumah sopo kejangan ma yang di rumah nggak kejang pinopper umur ni pinopper ni na tua sang kejangan ma umur ni pinopper ni hapna tidak dari konaun persoalan matutu tulang along ibu kami sawati songon gatini kars bunga tung susah dia pe na jibon namion yas marohamu amang tulang macalon dangalay na makulit amin yan alay imal lupi na buhay tanpa tupahami ima sirohon namin yan hula-hula sebetul ni guru taba magdati dengan kita pa tomatu laro dohami neng didikon tu berbuka cita ima diparlau ni na tulang nami abali dikon setiawi dihamu tulang nami margal berturuan artinya dang na mengajariaw walau binereng go sa sigubur ni na tulang nami puji Tuhan sampai mencapai umur 97 tahun lala siap bersada amang buruk siap bersada siap bersada apa mau lebih yuk duneng menurut hajur masunario di atas 60 bahkan 70 nggak bulan tak ada ngombe ale puji Tuhan las marohata jadi suruh nami tuamu tulang nami kami neng pemurungmu dunai matutu sawot mahiti hatan itu hatta dunai ma tuamu saduna marga tu hatta dinggat dinggat situ tuhan dinggat nai tu sorang nai mul so dulak ka mudak ka na marang-marang di no kami tulang las dorohanan jala iru musen molopung kita bupen non natulang nanyon tu inganan persatu kinani sadar rohamuna diamu natulang nan do tulang nami tu so tipu tulang nang berkamu sensegi dinilai na alai di harohon nami ma tulang las marohumuna baca kami pemurumuna jadi dohon nami tutu hatan itu termadukon si siapa maina ulang pangarahumna tu so no pinagu patu pahami raja di pemurumuna marga silaban Tuhan tama mana bayi pasu-pasuna asaron nami tutu akan metutu nama dukon saat isolu masa tu boten-boten 3 ras lunga dinggan ulo ima ulo sarma itu natulang naimon sesa mahita salubna tu banggai bian sama tu parforasan so ni mahata siak kami marga silaban ala arong kepala manak ala dileon do pedihita sagati kinadengkan apala di sagarion nuaing tutu raja ni hula rohami pawahon na do rohami marhabot ni roha siala parmontik ni edaon ito amang jong-jong ang naing dison marsompa dari 10 pa 10 sada si manjujung dang na mga dakon na do ngaw ito pinaro sa sibulga alay asa hubering tahe bak kini idakki pinaro hakku jadi sa tutong mga narita nga mo damang da mo bi manarita panday nga muna so tungdohong patondong muna manarita sa peroman ng buri sa sibulga nang anok kape di buwan so tumin na mo damang da masitangya nga mahita asabuy ta pajupad yak ka ari na dinggan yak ka ari na hingga jadi song ni may nang maanto so ni do anakku papa siyan ko kubereng siya mula ni ulaw non tundenggan dang ala ni gugong inani
dang alani malomu alani wasani Tuhan ido na marharaja di bagasan molum boy di patore tureho molos yang alani gogong sadia magogong tapi ala Tuhan ima dongani ho boy di loko silong di berjumah inang martangiang berjumah amang mangula siulongmu berjumah inang margareja bolong na tumhumurang anak ko inang puday tingkat-tingkat sidonok ko Tuhanmu gudang dolong at tubut tadison nagabi sisukunang muna mo nilingga mardong at tubo nung malinggas sulimang nahapi si Paulang so ngondok ko nila tua-tua tuloy na dalihan hot na sila jongjong mo nilingga ko mang mardong at tubo linggap ko mardong at sahuta sombaho marhula-hula aha pinapinasit ni roham lehonin dibatado ali burju mahamu marhulia ima pau pasihal-sihal ina tua-tua na itidodahon yokutan na jolo jadi inang amang pos roham ku dihamuna na dua ala na hamudo dison jala pangido aku tu hamuna sa luhut na paninggalhon ni edaon so tumarok kamu naman sekso molo na una tua-tua pinature una dok percecokan asal lang tiur pacarian tujolo ni harion so ngonay dok ko ni hatan itu hatan naman dok kon uli nai denggan nai hamu sa hudulan lihonok kumatu hamu pasu-pasu na denggan ima piyot pamuna di bagasan mo muna jala ima ulahok kamuna so ngonay dok kon hatan dapat biar bila Jehovah do permulaan ni hapis tangan mono mabiar hamu tu Jehovah mabiar hamu tu debata iutok kamu igana lehonon nama pasu-pasu na dumenggan di hamuna jadi soni ma dihang par musik nami gabi neng pasato silwa nami mahami tula-ula nami bedamang ma kodang na hobar tusi
songoni ma tulang nami. Ang pitor mo naman ang urubi, yung pasat kapag yung piro ulo sa kakapo, pura jadi abang murnan. Jadi buat dua yang ulo kami. Ano nung nilas keruhan namin, pasat tamu na taruh kami kami, kamu pinang bolas, muna pinang namin, na ulah muna akka ang murnan. Dua tatlo. Asa doon namin so na doon kung sino tua pirma pokki balon salawat pirma to timunan sa luna karaja ng burani julu-julu aja mo kapamamu tamu na so ko sa jaraku asa gajang matutugal patagabi ko namin siya na mo kapamuro namin gajang maumur muna so na nakaulo na sa guru nasmaro ng jalo Parmusik nami di Bali nawal na Dio di parapat pengatahuan bedang masih titulas padung matuasana Saat selalu saya sana tentu hotel horas jadi anak di perkenalan itu berhubungan misi Jokowi do CSPA Ope upasata memang tu hubungan tu tugas hobi. matutulagan namin jadi taring buat dia di kita itu atas 1.000 tamu ya pula gajang siroku itu masih bapak orang berpengaruh nah tusongan ini bantu pak pemuat tugas libur di beri arung sedang belajar balas maroni itu di rumah tubuhku jadi tabuji matuhat tadi bagasan ulo sadari ulo sormatua ni inang natawalong yon imanaking udah para itu hatas yang esten tada halai memang haruan namin nontak kolan holan san esten salhudo pinoparnya puta si hopi sila balu beturun na batu sud buru dari werena jadi bere kamu memahami perjungtung nami kabah angka doron noai songon hata niya bakunakin bahwa tidak pernah itu si hobi kecamatan tidak berturut-turut makilala si tahun munai do si tahun naik tahu na sama do itu selalu jadi di selalu nak dung dia tuhata inang udo tu ado panah tu labung na hera ido pena boy tolak ni gogunami wa asa mardalan sesuai dohot na sakabi ulot tadi bahasa Tirkion mau lihat si guru dokodok secara pribadi satu pasar rupani di dongani Tuhan do hita beliau damai saya marotok mada bena hita jala duk salbu benot tahu rupa inong na tawalong na tingala parsi takilani totong madamay dito matungani hita tarlumuy madihamu murah niya suntuk bulur matiti pasu-pasu ni Tuhan jadi beragam jangabe di batu pahami ruang sawotik saudara nami majalah kamu masih jalan kita dan sadiaon dan tugo goaron ni pamangan mangna jamon di tangan
alai yasmi rohanami pinoparnya putima mereka huna asa titimana dinoba golang do yang golang guna sono penaboy upatu pahami noeng diserani rohanami salutna diserani rohata salutna Tuhan dia mata mana mangkumi pasu baru bekaruan ngawe be hobi Boni okuta Gana marhuta Kita no tiba Kopi kau Provokasi hobi Siapa ramai Korsak junjuran Marga silaran Posasi ruang lupa doruan Posat bimbingan di mahuta soiti Tidur dogale jatuh dopino parnai Alari ilo dia no puta kasarai Luka soy na bangal lupa toruan Gavehita salot masih boru-boruan Sinaban luka soy na bangal lupa toruan Gavehita salot masih boru-boruan Maka berpaka Masih ulu tak masih ulu soy na mangal lupa toruan Gavehita salot pasi boru-boruan Sinabat luta soy na mangal lupa toruan Gavehita salot pasi boru-boruan Terhadap kamu mulai los lewat Amang tanda dari kamuna nasihat tuai imat toput tak kasih borong-borong haduan nyebut kasih patama horas kehidak amang na tua-tua kainang di parorot kalau kita masa dari roha doma akamara amang daftar baik kami sosala daftar baik kami Tatadok kami nang masama dia harani balgan roharami bantuan muna bat madral bat tenaga di sasudina pangrupa muna di hami kalau hubereng lubuk na usong sandiri di anak kon di pengarat toat di sini sakara to hubereng mga mungkin di tarap to hamuna man riyala kamuna di ulam muna alai tidi do rohamuna napati palimahoni dalihan na tobi manat marganat tubuh sopa marlaula elek marboru tarida mai bisa darion di kamuna tuhami holong rohamuna atong bisa sudina holong rohamuna tetrabek kami
manangaah Tuhamuna polak hata mulia tido amang dohoron nami Tuhamuna satu hatta mana mabalos itu Tuhamuna dengan di bahasa munai dengan ni uli di lagu munai na mangadopon hami hasuhuton lungowi madianakon atong amang soni tokinai nang gudang dilet kamuna akka hata si pasingot tu anak namion hata poda asa ningot ang dia menadingot akka parameko diingot akka anakon akka burukon pinilpit mahasapi mangihotong masaguni hata nauli di ugulo hama agunguluon apun niya lakom na yan ito nga ligaw namin atong horas maamang jalagabe dupe songonian no amang akka hata nauli hata digani ingotonnya kanami may hami pe Roma parsateben nami songoni pakrak jabar Tuhamuna satu jabar na di patria muna untuk Tuhamuna untuk tuhita maradok pun akar mardongat tubuh sakamay ditolokan itu ngani dokter mardon jalo hamuma sukses sadia pe akka nauli na dengan nata pature amang uli maruhamuna mau lihat kamu amang musik tanda kami amang tanda kami amang maruhatu salud ya memang kami asa tahu di Musa Udota para nung hadir di TKP si Batuan Iboru si SBY Jokowi kami persilakan tempat dan waktu Koy nang rodonganmu tuson dang namambon silua manang na anak ale ala na do na sila berduka cita jadi inang tusotik pediwan na sida sikta ni transbunga tujolo muna las marohamuna unang terima kasihlah buat kalian semua. Bukan kami membalas, Tuhan lah yang membalas sama kalian semua. Mendapat berkat yang banyak-banyak sama kalian ya. Jadi Sony na amang menghadiri di hangatan sida. Mau lihat tema Sida berduka cita. Peso saja si Wano Nasida. Wah, si Titi masih gopag ulang-ulang pengarahnya. Peso saja penatupad dan Nasida pagulang mapinasunat betina. mau lihat tema di Rajani yang memburu nami Keluarga Bapak Sri mengucapkan bela sungkawa turut berduka cita, semoga keluarga yang ditinggalkan tabah, sabar dan kuat, ikhlas mengikhlaskan doa kita yang telah dahulu
dipanggil sama Tuhan. Amin amin Rabbana alamin. Jadi sekali lagi kami dari keluarga Bapak Seri mengucapkan turut berduka cita sedalam-dalamnya. Terima kasih. Amin. Semoga tercapai. Minta gondangnya, minta gondang. Tuhan mo amang pargual parguci, baik sama ang gondang ng anin. Melayu Deli. cita kepada orang tua kami. Kami pun memberikan sebagai beras karena untuk pengganti ucapan terima kasih kepada kalian. Itu beras dan ulos segajan rabu. Saya memang permusim kami. Asal besar kami perlu tiru segajan rabu itu. Langsung kami bamba undangan segajan kuning. Berlayar malam
pasantami mamuse tu STM serikat nado ko patupahami di sosial. Matuto. Malate ba dito at malate naman kita sa una. Kaya muna paparan nito inangon ng sarmaton. Isang ralaman sa Tunisyan kung sa asrama doon sa utani pinataon doon sa STM na. Jadi yun na namin tuhan muna paparan nito inangon alumubi maliho kumasusan. Lakas do inabigi do tinangihon di na sa neringon. Kung sahat ko to sila bulu bigyan ito karena holo bang usurut kinataon sahat sa rama mapigataon sa tuhanino na pasal salud na manangatan sa kapi palani na ingot amasusan lima sila na namin to batiru sa burjini naton dakya bigiwas jalan hatan arisi gawanan main 30 tahun may iban main ng tasram mardong ado inaton dakya bigyon hatan arisi tetap do hatan adenggan dakya bigyon martukar manando ison maning tiro mo do namin suliah mo paparan ng tuton palani masih pesan namin to amuna sa pengurus ni STM alana masalku alana ngamor bilangan namin kaya Tumagabi na tumua ugabi ang musalu na pinaparna ng posok. Asa di sulu masa matupotean nunga saat di batu pahamulon parsor matuon ni inat tanah tahulong yo nang usor matuon kemudian na saat mamut bagai des parorasa. Jadi dus baca itu deh. Asa kupasahan kami sama nasi sosial kan yang ada anggaran yang pasatu nasida asa masih tabiat kami na mardong asalutan na marayai permusi kami baik mah na girang-girang nema baik nanti. Sida dan songok kita alai ima hatani Tuhan di Tuhan idang merdiai barsongo dia pejol main na cacak pe di parasiang Tuhan itu kebidenggan marhamuluan na semua mereng pe budu merdela di Tuhani na marsai pe budu di berarti jadi itu memang betul-betul lo pujut Tuhani ate luar biasa do Tuhani manopahita jol mana di Portibio. Nah tapi jauh Tuhan rade mabain inganati. Tenang budaya hulu sama orang ada dia. Nah, tenang budaya hulu. Mamorau agak
tinggal ambolo. Ahama tarbuanau lobisian ulosi. Kalau Tuhan rodi mabain inganaki. Marhite-hite kuwarni di bata ama anak dohotot di perbadia. Amin. Di dohot Tuhan ta Yesus ahudu dalani dohot hasitungan dohot hanguluan dan adong nasa tua may iya so marhite-hite siya saluhu na nilehon ni amay tuaw iro naro tuaw jaladang pabanyoko naro tuaw martaniyang mahita. Ali Tuhan de bata ama namin na di baruang kijang naso marmula naso marusok doho ay naso olo suda do at kataon alay lamborong jalalam suda do ruhal nami bitanoon salah atau do hamil hausal pusil asya nanon songoni nang dongan namyon nang jinong itu ari nasura suday nunga salpu suday ulo na ditanoon jalanong na ditinggal hon saluhut arta naulo buruki say paingot mahami taringot tu hasusuda ni bohang nami asa hogas samilaho masuk tu inganan nabi naraden jala asa unang tarsonggot kami moloroho macuhami say pahot mahabersyon nami tuho asa marhiras nirwaha mi manibahot inganan pandangulanon akut ni apuli marohan ni namarsak dison ima akka dongan ni namateon akka todongna akka ale-alena rodi sude akka nasolhot tu ibana asa unang madere na sida ala ni sitaw nonon say taiti jala tuho marohan nami otuho asa lamalungun rohan nami diinganan na sonang dilabungmu ala ni anak no Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taruhon at tama batin niya ina nami opung gonggong boru tinganan pa rin ang pasatokinan galaman ipasadirion mga di patahabahabong ulang mahabarto na sinatalapay ang dorang sudah taruhon hindi na ngom tinganan para rin ang pasatokinan ni atau ang usaha majuhata ni Lubata na manurangin sa lamang apili o hata sa luhut na so manama di sada Timoteus ayat 6 sa haprat dito pangumuan gudang lo dito adaulaton anggo magdongan sa namiroha aydang nadong tabuan Tuhan siya nanon jaladang tarbuhan kita agya aha lahoruar ima anggo sahakna pangumuan gudang lo dito adaulaton Data sa nomor 725 Lo asau asalau tu Yesus ku tu nadau Ay malungu dorohaku madapoto debataku asa di lambung naau Rosiana boru hutagalung manang og punggong gomboru say diramoti Tuhan lebatama lahoruar dohot lahobomot olat nion lo di saliling mililikna amin. Mari dita orang doroha
Itu kenapa? Makanya harus masuk satu orang itu. Saya satu orang lu. Kakak kau kesana aja. Kalau nggak mau biar sini. Iya. Ya. Bantu. Baru nanti digeser lagi pakai tali. Lepas talinya. Lepas. Ayo ulur. Ulur. Aku yang lagi nol. Talinya saja. Ulur talinya. Lepas talinya. Percaya? Ya, udah, naik. Seorang jelata Pak Umar Wanda, Kita nomor 376 Luguna Sonang Mamudu. Sonang Mamudu, nama tuai, nama radian sian rawi. Ale Tuhan Yesus si Pangulu kami, tu tanganmu pasaton namin wain dongan namin na tuwa-tuwa. Jumolo hudok kami mau lihat itu ho marningo sudah dengan di basam. Akan api natongonmu tu dengan nami ota ganding uluna. Tuasi ni roha mahu pasahat kami bana. Ramoti podai tugu-tugu mahami bero di sisol hotna. Asalam sadaro hanami mangihutok ko si Pangulu jala sokop kami. Ang giat lamang ulu kami di bagasan hapur siyaw do pakirimon na sitong. Mga sahon pagkoko muna badiyay na humokop kami. Atam na sitong iro di bagabagam na solo mubay ba. Patok-tok kon dohot mga ramoti. Daging dohot to dinami tuhang uluan na saliling-nililing na. Naong pinaradem di hami di Banua icangin. Amen. Rosianna boru Tagalog manang punggong gomboro. Siatano do parmulani dagingmu ikon mula ki jolo gabetano. Alay Tuhan debata na maho. Dohot Tuhan Yesus Kristus na magkokop po. Dohot di parbadia na magjo urianay Tuhan uluan na sora suda. Ima mga ramutiho pay maro ari parpudi ari hahir na balgay. Martua maakan namate di bagas sa Tuhani olat niyon tutu di doktor di masohot may banasian parukilon na sida ay na mangihut matun na sida naniula na siday mare de mahita hehe domuse Pamatakon siang tanong. domuse pamatakon siang tanong. Haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenoni tengku. Haleluya, haleluya. Tong ramahita mangido di tangyang ato patay ali amanan
Aliyaman namin na rin managitjang sa ipinagbadia mga guwarmo sa pamarajaw sa umalong mga sumong na rin managitjang Leo matuhang sa kanyang siya pare. Sa manusia namin sa umpisa namin. Didosa doon ang Diyosa Tuhan. Unang kami tuloy kitang mujunan. Kedua kami siyang araw. Ayaw na pumarajaw. Doon tagugumon. Doon sa hapon sa hiling-hiling. Kasih ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsoran ni di perbadiama. Nama dongani hamu saluna. Amin. Saha matu keluarga. Lahu madabutano na parpudi tu tanoman nangang lopi. Dohot sudah kan nama holong ni ada yang lempar tanah nggak pakai ngomong dia suruh menutup orang mau cari tuh orang mau cari jangan rumah lagi dah berapa kat kamu Nah, pas ini ibu mah batas na soni mbak, lo malonggar tua birangon. nggak boy bawa ke rumah. Ada keluarga, kamu bertemu sama anak pipa. Pipa begini sudah 2 orang usia 2.